Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg tsoom saib mloog hmov thiab tshua. Ua ntej no zoo siab thiab ua tsaug uas koj tau siv sij hawm tseem ceeb los koom kuv pom channel nrog rau kuv Tswj Thaiv Xyooj. Yuav coj peb mus koom xov xwm nyob rau nroog Saint Paul txog rau tus me nyuam tub Tsuj Ci Thoj uas tau ploj nyob rau lub 4 hlis ntuj hnub tim 15 nyob rau thaj tsam 2 teev 30 yav tav su. Lub sij hawm thaum los rau tom tsev kawm ntawv los rau ntawm txiv tav su dua, niam thiab txiv thiab nrog rau tub ceev xwm rau hauv nroog Saint Paul kuj muaj kev txhawj xeeb txog tus tub hluas ntawm no. Yog leej twg ho pom thiab paub tias tub Tsuj Ci Thoj ho nyob rau qhov twg los kom thov hu rau tub ceev xwm thiab niam thiab txiv ntawm tus xov tooj 651 291 11 11. Raws li ntawm xov xwm hais tawm nyob rau tav sawv ntxov tag kis no los kuj tseem tau hais tawm tias tuam txhab tub ceev xwm nyob rau nroog Saint Paul lawv kuj tseem sib zog ua hauj lwm kawg nkaus los kuj tsis nrhiav tsis tau tus tub no. Yog ib qho kev tu siab kawg nkaus, niam thiab txiv nrog rau tsev neeg kuj niaj hnub tos uas hnub Monday vas cas lub 4 hlis ntuj hnub tim 15 yav li tsaus ntuj ntawd tav su dua ces tsis pom tus tub no los lawm. Kuv kuj tau muaj kev txuas lus nrog cov txheeb ze rau ntawm tsev neeg no kuj tau hais tawm lawv kuj muaj kev txhawj xeeb txog tsam tus tub Tsuj Ci no ho muab tsim txom nws, ua kev puas ntsoog rau nws los yog muab nws tus kheej ua kom raug mob puas txoj sia tau. Nyob rau ntawm tsev neeg kuj tau hais tawm ntxiv lawm kuj yog ib qho kev txhawj xeeb kawg nkaus, tej chaw lawv ntxim xav lawm tias Tsuj Ci yuav mus nkaum rau los lawv kuj nrhiav tas zog tas zog thiab tsis pom li. Kuj tau yuav los li ntawm ib as thiv tawm los no lawm los kuj tsis hnov xov thiab tsis paub tias nws puas nyob rau qhov twg. Raws li ntawm tsev neeg thiab cov txheeb ze nyob ze rau ntawm tus tub Tsuj Ci no kuj tseem tau hais tawm ntxiv lawm tias yav tas los lawm nws kuj muaj stress los kuj muaj kev nyuaj siab txog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv thiab los rau ntawm kev ua hauj lwm ntau yam nyob rau ntawm tus tub no. Uas niam thiab txiv los rau tsev neeg yeej muaj qhov paub txog tus tub txoj kev nyuaj siab, es lawv kuj muaj txoj kev txhawj txog tsam ho muaj lwm yam muaj teeb meem rau tus tub Tsuj Ci 17 xyoo. Es tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau nroog Saint Paul, Minneapolis ib thaj tsam zej zos nyob rau xeev Minnesota ntawm no, ho yog tias paub tus tub Tsuj Ci no nyob rau qhov twg los kom hu rau niam thiab txiv thiab rau tub ceev xwm rau ntawm lub zej zog uas nej nyob los yog 911. Raws li tsev neeg hais tawm, tus tub Tsuj Ci nws twb npaj yuav mus kawm ntawv qib siab, twb mus xeem tus ntawv xeem ACT tag lawm thiab. Tab sis ntawm qhov kev txhawj xeeb txog lawv pheej ntshai tias tsam nws ho tsim kev kub ntxhov kev mob nkeeg rau nws tus kheej. Es qhov no yog ib qho ntawm tsev neeg yeej to taub txog tus me nyuam txoj kev nyuaj siab ntxhov siab ntawm lub neej niaj hnub niam no rau txog ntua hnub nws ploj no lawm. Kuj yog ib qho los ntawm tej tub ntxhais hluas nyob rau lub teb chaws ntawm no hnub nyoog 17 18 xyoo li no, tab tom yog nyob rau lub caij lub nyoog yuav hloov mus ua neeg laus thiab lub siab lub ntsws tseem yog me nyuam yaus. Es tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tej me tub me nyuam zoo li no los lawv yeej muaj kev nyuaj siab ib yam li tej laus thiab. Tab sis ntau lub sij hawm lawv yuav tsis txawj los daws tej teeb meem li ib tug neeg laus. Thaum lawv raug tej kev nyuaj siab ntxhov siab no lawm los rau ntawm kev nkauj kev nraug, kev kawm ntaub kawm ntawv, kev ntshaw. Es peb nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no txoj kev ntshaw ntau ntau tas zog tas zog. Es peb ua niam ua txiv ntau ntau lub sij hawm peb khwv heev li, tsis muaj lub sij hawm yuav los pab saib fawb tej me tub me nyuam tej kev nyuaj siab ntxhov siab. Es ua ntau lub sij hawm peb ua niam ua txiv peb xav lawm tias peb muaj zaub muaj mov puv taub yim thiab muaj tsev vaj tsev sov so, muaj khaub ncaws rau me tub me nyuam hnav xwb ces twb yog zoo txaus dhau lawm. Tab sis ntau lub sij hawm me tub me nyuam muaj 15 16 17 18 xyoo no, yog lub caij lub nyoog lawv yuav hloov ntawm lub cev, lub siab lub ntsws txoj kev ntshaw no mus rau ib tug neeg laus es tseem ua rau cov me nyuam no muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Qhov no yog ib qho kev tham ntawm kuv tus kheej pub rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas cov koj los ho koom tau kuv pom channel nrog rau kuv Tswj Thaiv Xyooj nyob rau qhov xov xwm no kom sawv daws ho muaj ib qho kev thoob tsib tag nrho qhov kev xav txog hais tias me nyuam no los yeej txawj muaj kev nyuaj siab thiab. Es ntau ntau lub sij hawm yus ua niam ua txiv lawm ces lawv tsis tau luag los lawv txaj muag yuav los piv qhia yus txog qhov lawv kev nyuaj siab ntxhov siab, qhov kev chim siab qhov kev xav tau ntawd. Es ntau lub sij hawm peb yuav tau qhib siab lug nrog tej me tub me nyuam sib tham kom lawv thiaj plam nws txoj kev nyuaj siab. Txoj kev nyuaj siab thaum los rau ib tug tib neeg hluas hluas li no lawm, nws yuav tsis dim yooj yim yog tias peb tsis nrhiav, ua niam ua txiv tsis txawj nrhiav kev pab daws rau. Es vam thiab cia siab tias niam thiab txiv ntawm Tsuj Ci Thoj thiab cov tsev neeg uas Tsuj Ci yuav rov qab los rau vaj rau tsev yam uas muaj kev zoo siab. Es xov xwm ho tawm li cas ntxiv los mam muab hais ntxiv pub rau ib tsoom niam txiv ntsa Hmoob hmov thiab tshua. Xov xwm nthuav tawm nyob rau ntawm xeev California zos Sacramento tau hais tawm ntawm tub ceev xwm tau hais tawm lawm tias tub ceev xwm lawv ntseeg tau tias lawv txhom tau tus tib neeg qaug dej qaug cawv uas tau tsav tsheb los sib nraus muaj kev puas ntsoog tau tas sim neej nyob rau ntawm qab teb lub zos Sacramento lub vas xaum vas thiv los yog lub weekend dhau los no. Raws ntawm tub ceev xwm tau hais tawm nyob rau hnub Saturday los yog vas xaum yav li tsaus ntuj ua ntej thaum 9 teev ntawd, nyob rau ntawm txoj kev tsheb sib tshuam Franklin thiab Idaho Drive, muaj ib tug txiv neej muaj lub npe hu Allen Vaj, 35 xyoos. Nws tau tsav tsheb los nraus lwm lub tsheb. Nyob rau lwm lub tsheb ntawd muaj peb tug tib neeg nyob rau hauv. Tus neeg tsav lwm lub tsheb ntawd kuj tau tag sim neej rau lub sij hawm thaum tsheb sib nraus. Ob tug tib neeg nyob rau hauv tsheb kuj tau coj mus kho mob rau tsev kho mob, kuj tau raug mob hnyav raws li tub ceev xwm ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm. Tsis tas li ntawd los nyob rau ntawm Allen Vaj kuj tau raug coj mus kho mob rau hauv tsev kho mob tib yam nkaus. Ntawm tub ceev xwm kev tshawb fawb tau hais tawm lawm tias lawv ntseeg tias Allen Vaj tau qaug dej qaug cawv hnyav heev nyob rau lub sij hawm ntawd. Tom qab Allen Vaj tau raug rho tawm hauv tsev kho mob los lawm, nws kuj tau raug txhom thiab tau raug lub txim los rau ntawm tsav tsheb qaug dej qaug cawv. Rooj plaub ntug tseem yuav hais ntxiv rau lawm tom ntej seb Allen Vaj yuav raug lub txim loj npaum li cas rau ntawm qaug dej qaug cawv tsav tsheb nraus tib neeg tau tag sim neej zaum no. Tub ceev xwm tsis tau kam qhia tawm txog tus tib neeg tau tas sim neej thiab rau ntawm ob tug neeg raug mob kev ua tsheb sib nraus zaum no. Tub ceev xwm ntaub ntawv hais tawm tsuas ntxiv lawm, kom yog leej twg ho paub qhov teeb meem no kom zoo tshaj los kom hu rau ntawm tub ceev xwm tus xov tooj 916-808-5471 nyob rau ntawm zos Sacramento, xeev California. Tsis tas li ntawd, ntawm xov xwm kuj tseem tau hais tawm ntxiv tias Allen Vaj tam sim no tseem raug kaw nyob rau tsev kaw neeg nyob rau lub zos Sacramento, xeev California ua txoj kev hais plaub ntug thiab tej teeb meem no tseem yuav tshawb fawb ntxiv rau lub neej lawm yav tom ntej. Xov xwm nthuav tawm nyob rau ntawm zos Eau Claire, xeev Wisconsin tau hais tawm lawm tias ntawm txoj kev sib tw los ua tus City Council lossis yog nais npab nyob rau lub zej zos rau lub plaub hlis ntuj hnub tim ob, John Lowe 52 xyoos kuj muaj yeej ntawm txoj kev sib tw los ua nom ua tswv rau hauv zej zos zaum no. John Lowe yog ib tug uas nws muaj kev kawm tiav los rau ntawm los yog ua hauj lwm muag vaj tse thiab muag insurance. Tsis tas li ntawd los nws kuj muaj kev pab rau lub zej zos thiab los rau ntawm kev sib tw khiav ua nom ua tswv pab lwm tus lub neej yav tas los lawm. Raws ntaub ntawv tau hais tawm, John Lowe kuj yog ib tug uas nws tau khiav ua neeg thoj nam tawm rau hauv teb chaws Los Tsuas tuaj rau teb chaws Amelikas ntawm lub zos Eau Claire, xeev Wisconsin no tau li ntawm 30 tawm lub xyoos. Nws kuj yog ib tug Hmoob ua nom ua tswv nyob rau hauv lub zej zos no xwb raws li ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm. Ua ntej ntawd los lawm Hmoob kuj muaj txoj kev yeej xais tsa ua City Council lossis yog nais npab nyob rau hauv lub zej zos no los lawm ob peb tug ua ntej. John Lowe kuj yog tus tshiab los ua City Council nyob rau hauv lub zej zos no. Ntaub ntawv kuj tseem tau hais tawm ntxiv txog rau ntawm John Lowe li keeb kwm yav tas los lawm, nws kuj yog ib tug uas neeg txom nyem raws li John tau hais tawm. Nws paub lawm tias ua neeg thoj nam tawm rog thiab ua neeg tuaj nyob rau txawv teb chaws li no, pom tau lawm tias nyuaj heev li. John Lowe twb tau ntsib tej teeb meem lub neej kev txom nyem yav tas los lawm, qhov no yuav ua rau nws txawj los pab lub zej lub zos los yog muaj tej laj lim tswv yim yuav nrhiav los pab lub zej lub zos. John tau hais tawm ntxiv nws nco qab tias thaum nws tuaj txog rau lub teb chaws no ib lub hlis twg tsuas tau li ntawm 700 dollar nyiaj uas yog los rau hauv xoom qhaub laj thab mas los thiab tsuas tau li ntawm nyiaj los pab me ntsis xwb. Ib lub hlis twg nws siv li ntawm 550 dollar los them nuj nqis xauj tsev lawm. Dua li ntawd ces tsuas tshuav li 100 tawm no coj los yuav noj yuav haus thiab coj los them lwm yam lawm xwb mas kuj pom tau lawm tias lub neej yav tas los nws qhov kev txom nyem no yuav pab tau lub neej niaj hnub nim no rau cov tib neeg txom nyem nyob rau hauv lub zos Eau Claire ntawm no. Piv txwv tias niaj hnub nim no nyob rau zos Eau Claire tshuav coob tshaj tawm li 300 tawm tus me nyuam yaus tsis muaj vaj tsev nyob los yog homeless. Raws li ntawm ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm ntxiv, John kuj tau hais tawm lawm tias txoj kev paub txog li kev txom nyem no, niaj hnub nim no tshuav tej me tub me nyuam coob coob tsis muaj niam muaj txiv los sis tsis muaj vaj tsev nyob no kuj ua rau tu siab kawg nkaus. Niaj hnub nim no John kuj yog ib tug neeg tswv tsev uas muaj txog ntau tshaj tawm 20 lub tsev xauj nyob rau ntawm zos Eau Claire, xeev Wisconsin. John tau taub txog tias txoj kev ua ib tug tswv tsev niaj hnub nim no cov cai no pauv ntau thiab cov license yuav los xauj vaj xauj tsev no los kuj nce ntau heev li. Nws paub ntau tsav ntau yam yuav los pab txog ntawm lub zej zog tej li teeb meem uas nws tau ntsib thiab nws tau pom. Qhov no yog ib qho los rau ua John no muaj zog thiab muaj yeej txoj kev xaiv tsa zaum no. Ntaub ntawv xov xwm kuj tseem tau hais tshwm ntxiv txog ntawm txoj kev los ua ib tug city council nyob rau lub zej zog Eau Claire, xeev Wisconsin ntawm no. Kuj yog ib qho John tau hais tawm ntxiv lawm tias kuj muaj cov niam txiv neej tsa Hmoob coob leej ntau tus uas tseem nyob rau lub zej zog no uas lawv tseem paub lus Amelikas tsis tau txaus. Qhov no yog ib qho nws tau raug xaiv los mus ua ib tug coj nom tswv rau lub zej zog yuav los nrhiav kev pab txhais lus thiab ntau tsav ntau yam kom los pab tau cov niam txiv neej tsa Hmoob. Vim John yog ib tug Hmoob thiab nws paub txog txoj kev txom nyem thiab los yog tau ntsib txoj kev txom nyem lub neej yav tas los lawm. Qhov no yuav ua rau nws ua ib tug thawj coj zoo thiab paub nrhiav kev pab rau lub neej lawm yav tom ntej nyob rau hauv lub zos no.